Nihin caan ah Pathian nih lam ṭha a kan hruai i thong hnih le kum 20 Mother Days zong dam tein kan phan khawh caah Pathian min kan thangṭhat. Kan nu le pawl hna kan upat hna. Lunglawmh ngaingai si. Na belte ah tukum ngeihchiat a si ve mi pakhat cu zeidah a si ti ahcun rian kan ṭuan khawh ti lo. Kanmah le kan chungkhar cio in ei ding hmanh kan harsa caah khan zeidah si ti ahcun NG le oh sorry NGO le in siseh, cun Khrihfabu le in siseh, bawmhnak tete in ti le rawl in paw aa chommi kan si tikah hringtu kan nu le pawl hna kha laksawng zong kan i kua kho hna lo, kan i pe kho hna lo, cun laksawng zong kan i cawkpiak kho hna lo. I khat lei ahcun kan ngaihchia tuk hringhran. Sihmanhsehlaw kan thinlung ah hin upatnak in nan khat ko. Kan i upat ko hna. Cun nan caah Pathian sinah hin thlaza kan i campiak ko hna ti kha a hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. A si ahcun Bible ka rak rel colh lai i nihin ah kan za tein hringtu nu le ni ah hmunkhat tein thazaang la ṭi hna usih tiin kaa thimmi Pathian bia hmun hnih hmun thum hrawng ah ka rak rel lai. Efesa dal ruk cang khatnak cang hnih cang thum tiang kha ka rak rel lai. Fale hna, nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si i a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Nan nu le nan pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cutin na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai. Cun phungthluk bia proverb a ngan pahra a hme pakhat. Fapa hrut cu a nu caah ngaihchiatnak a si. Proverb 17 25. Fapa hrut nih cun a pa kha awlokchong in a tuah i a hringtu a nu caah lungretheihnak a si. Kan relmi Pathian bia kan zate caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Kanmah le kan umnak hmun cio in Pathian bia in thazaang la ṭi hna usih tiin a thar in sawm ṭhan kan duh hna. Nihin hi vawleicung hringtu nu le hna upat pek ni a si. I cheukhat biaknak le cheukhat Khrihfabu nih cun minung le minung upat pek a hau lo ti bantukin a dirpimi zong hi tam ngai a rak si cang i Laimi kan van ṭha kan ti lai maw, kan van a chia kan ti lai maw, thil pakhat ummi cu zeidah a si ti ahcun Laimi lakah hin evangelist tampi kan ngeih hna i a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw khatlei ah a phundang deuhmi cawnpiaknak hi Khrihfabu chungah a cheukhat nih an luhpi lengmang i an zat in kan ti hna lo, mi tampi ah khan mi tlawmte nih khan an luhpi lengmang tikah khin zeidah si tiah cun Laimi hi mi tlawmte kan si nain Khrihfabu aa ṭhen cheu bikmi cu cu laksawng a hmu hnga dingmi ti awk tlak ah khan kan tla. Laimi umnak ah hin Khrihfabu hi tampi a um i cutin Khrihfabu tampi um cu zeidah si tiah cun zumh ning pom ning te hna kha aa ṭhen cheu caah khan a rak si i kha bantuk hna nih khan zeidah an chim ṭheu tawn ti cun cheukhat Khrihfabu cucu cawnpiaknak in a chuakmi nih khan minung le minung i cawisang a hau lo, minung le minung i upat a hau lo ti bantuk te hna kha cawnpiaknak kha ummi cucu Khrihfabu cheukhat zong nih khan kalpimi an um i khakha zeidah si tiah cun nihin caan ah hin khati khan an rak zumh nain Bible chung kan zoh tikah hin minung le minung hmaizah upat peknak caan hi Bible nih hin a rak kan awnh caan hi hmun tampi a rak um ve. Cucu kan fian khawh nakhnga caah Bible hmun khat te ka rak rel lai i Rom dal 13 cang sarihnak ah kan hmuhmi cu hmaizah awk cu hmaizah hna u, upat awk cu upat hna u tiin Paul nih Rom khua i ummi Khrihfabu sinah khan ca a rak kuatmi hna kha kan hmuh hna. I nin caan ah chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Vawlei cungah hin hringtu kan nu le pawl hna hi kan upat hna lo si ahcun, upatnak kan pek hna lo si ahcun, aho hi dah upatnak pek ding cu a um ti? Hmaizahnak kan pek hna lo si ahcun aho khi dah hmaizahnak cu kan va pek rih lai ti hi ruah ding ngaingai si. I cucaah cun nangmah na nunnak le keimah ka nunnak ah hin kan zoh si ahcun kan nu le kan pa le pawl hna hi Obama hna, Donald Trump hna, Aung San Suu Kyi te hna nakin upat ding le hmaizah tlak an rak si hi kan nunnak ah hin kan philh lo hi biapi tuk hringhran ti zong hi vun chim ka duhmi a si. Cucaah cun vawlei cungah ummi a bikin hika Senthang Christian Fellowship ah ummi hringtu nu le pawl hna kha Jesuh min in nan kut kan i tlaih hna i upatnak kan i pek hna. Nihin caan ah hin kan i upat hna, Pathian sinah thlaza kan i campiak hna ti hi vun chim ka duhmi cu a si. I cheukhat cu hringtu nu tin kan ti tikah khan nau kan ngei kho lo tiin a a ngemi lungthin a dermi zong nan um kho men. Sihmanhsehlaw khati khan a rak si lo. Bible chung kan zoh tikah hin fa a ngei lo nain ram pumpi caah khua pumpi caah tiin nu caan ah a rak dirmi hna hi minung tampi an rak um. Tahchunhnak ah kan ti si ahcun Esther hi a ram pumpi caah le a miphun pumpi caah hin nu ṭha dirhmun ah khan a rak dirmi a si. Nihin caan ah fa na ngeih khawh lo hmanh ah Pathian nih tefa thluachuahnak an pek lo hmanh ah zeidah si tiah cun kan fellowship caah nu ṭha na si ko. Kan fellowship caah Pathian sinah thluachuah kan halpiakmi le cun kan fellowship nih bochan men si caah kan fellowship caah kan miphun caah nu ṭha na si ko, kan i upat ko ti te zong kha vun chim chih ka duhmi a si. Cun vawlei cungah hin kan zoh si ahcun vawlei cung tuanbia nih hin a philh khawh lomi minung pakhat a rak um i cucu hodah si tiah cun Mother Teresa a si. Mother Teresa hi va zong a ngei lo i fa zong a ngei lo. Sihmanhsehlaw ngakṭah pawl hna le sifak pawl hna an caah hin nu a rak si i vawleicung mi harsa paohpaoh a bik in India ram caah hin nu caan ah khan a rak dirmi a si. Vawleicung nih hin nu ṭha a si caah hin a tuanbia hi nihin tiang an philh lomi va a ngei lo, fa a ngei lo nain nu ṭha a rak si ti zong hi vun chim chih ka duh. Cucaah cun dawtmi nu le hna, fa nan ngeih khawh lo ruangah kei cu hringtu nu ka si lo tiin nan tha a der nakhnga lo thazaang pek kan duh hna. Fa na ngeih lo nain nu ṭha dirhmun ah Pathian nih an cuisang ko. Kan fellowship le kan miphun le na chungkhar caah nu ṭha na si ko ti te kha upatnak ah vun chim chih ka duhmi a si. I nu le an dirhmun hi kan van zoh tikah hin a har ngaingai mi si. Zeirungah tiah cun nau pawi ti hi a rak har tuk. Ho paoh nih nan theih ko lai. Cheukhat nih cun nau an pawi lio ah hin zeidah si tiah cun thlano theih ti kha a rak um i cucu a rak har taktak mi si. Cheukhat nu le nih cun cu tluk in a har in an ṭep lem lo nain cheukhat cu an i har taktak. Hi zeitluk in dah an har ti siah cun rawl an ei duh lo, rawl an ei poah an luak. Cun an innpa chakthlang hna khi cheukhat nu le pawl hna cu an vun hmuh hna ah khin luak rumro in ummi hna zong an um. Cun an ei duhmi ei khawh loin a thur ti bantuk menmen lawng in thlariat thlakua chung a nungmi nu le pawl hna an rak um. Cucaah cun chim ka duhmi cu khi bantuk thlano a theihmi an si lo hmanh ah hin pum lawng loin minung pakhat kha chun he zan he thlariat thlakua thlahra chung vun pawi ti hi a fawi bak lo mi si. Kei hna cu nau ka puak hmanh ah hin nazi cheu ka puak kho lo. Nazi cheu ka puak ah hin a har tuk in ka theih i kan nupi le hna kan nu le hna nih hin an fale pawl hna thlakua chung an kan pawimi hi ka ruah tikah hin a har taktak in ka theihmi si. Zan caan zong ah hin i din ta chung ning chia ta chung ning tiin ti awk hi a rak ṭha lo i chun he zan he minute pakhat second pakhat hmanh i din loin an hngilh caan ah siseh rawl an ei caan ah siseh cuticun harsa ngai in nau hi an rak pawi i cucaah cun upat ding ah hin aa tlak bikmi hi hringtu kan nu le pawl an si ko ti hi kei ka hmuh ning si. Cun nau an kan hrin ah hin fale pawl hrin kan si ah hin nuam taktak in a kan hringmi hohmanh an um bal lo kan nu le pawl hna hi. Kei hi ka nupi nih ka fapa a hrin lio ah hin sizung i mui khan ah hin ka rak lut bal i zinglei nazi pasarih in an kan luhter cang i zanlei nazi pasarih ah khan nau hi dam tein kan ngei i pasarih in pasarih tiang hi mui khan chung a um i keimah tu hi cu pasarih in pasarih chung cu ka um lo nazi 12 chung keimah hi zanlei nazi panga in mui khan chungah hin an ka luhter ve i tha na pek lai tin an ka ti. He tin a kut i ka tlaih i zeitin tha ka pek lai ti zong ka thei lo. A thlan kha ka hei hnawt piak i tissue kha an kan pek i cuticun siaun pawl hna le nurse pawl hna nih hin he tin an sik chih hoi hna cu. He tin an sik chih hoi hna. Na tha chuah ti bantuk hna, nangmah lawng nau pawi men si lo ti bantuk pungsan hna in ziate cun anmah zong cu an mawh ve lo nak cu ni khat ah hin minung a sawmsawm a zaza in nau an ngeihter hna tikah hin an lung zong a sau khawh lo hna zong kha si lai. A tam tuk an hmuh hna tikah hin an ca zong ah khan a thu san tuk thil khi a rak si lo. I cu chungah cun tabaw ka pauhmi ka lung a fian tukmi pakhat ummi cu zei si tiah cun nau an kan ngeih ah hin fa an kan hrin ah hin nun thap in pei an rak kan hrin cu ti hi fale pawl hna nih zeitik hmanh ah kan philh lo ding si. Atu caan ah pa caan ah a dir cangmi hna zong, atu caan ah nu caan ah a dirmi caan hna pawl hna zong kan ngakchiat lio ah khan fa dirhmun ah khan kan rak dir bal dih i kan zaten kan nu le pawl hna nih hin nun thap in an rak kan hrin hi zeitik hmanh ah kan philh lo ding si caah hin kan nu le pawl hna hi kan upat hna ding a rak si. Bu Chaung San Kawlram a dot caah a nun thap in kan timi te hna cu zei si tiah cun a ngamh tuk caah a va kal si lo pi. Meeting an tuah lio ah khan misual hna nih an rak kah i si ko. Motor tasa aa tawnmi si. Mah ni ah khan meithal in kah ding ti kha thei sehlaw a kal ngam lem lai lo. Sihmanhsehlaw hringtu nu le pawl hna hi thlakua ka pawi lai i a thla hra nak ah nun thap in nau a ngei ding ka si ti fiang tein an theih ko cang. An theih ko bu ah khan an ngamh lo bu in ngamh ngai in nau hi an rak pawi i cuticun nun thap i an kan hrinnak hi si. Cucaah cun kan upat hna ding hrimhrim an si. Cun nau an vun kan ngeih hnu in zeidah um rih tiah cun zan ah an hngilh kho lo. Fale pawl na ngakchia ci lio ahcun zawtfah nih le tam cu mu cumpi tlangrai paohpaoh nih le nau cu thisa der caah khan a tlunh dih hna. A tlunh lomi cumpi tlangrai um bal lo. Cu tikah chun he zan he ṭhiṭha in rawl ei kho loin ṭhiṭha in i hngilh kho loin a kan zohkhenhtu hi kan nu le pawl hna hi an rak si ti kan hmuh. Kan zawtfah caan ah siseh, kan dam caan ah siseh, zun he ek he aa ciah bal lomi minung hohmanh kan um lo. Zun he ek he kan i ciah lio ah hin a kan fimṭawl tu bik hi kan nu le pawl hna an rak si ti hi nihin caan minung a simi paohpaoh nih kan philh lo ding te kha a rak si. Cun eidin hnipuan caah tiin lungre a thei bik tu hi kan nu le pawl hna an rak si. Cheukhat chungkhar ah harsa deuhmi nu le pawl hna chun chun cu anmah an hni ṭha deuhmi bak hi ka cin an rak riammi cuticun an fale pawl hnipuan ca bak ah hin an rak tuah cu mu. Khakha a harsa balmi chungkhar na si ahcun fiang tein na theih ko lai. Kei zong fiang tein ka theihmi si. Mah ti bak khan fale caah chungkhar caah pum a rak i pemi nu le an si caah hin nihin caan ah zumtu a simi le cun minung thluak a ngei komi lungthin a ngei komi kan si si ahcun hringtu kan nu le pawl hna hi upat lo awk a ṭha lomi dirhmun an si. Cucaah cun upat pe ko hna usih ti hi a thar in sawm kan duh hna. Nihin caan ah Khrihfabu tampi zong ka phan bal i cu tikah hin Khrihfabu caah he tian thla a cam bikmi hi hringtu nu le hi an si lengmang. An fanau an i puak i an rak ra tawn i biakinn ah hin thla an cam. Pa le pawl hna i rian cu kan ṭuan sek nain Khrihfabu caah rawl ul in ka kal lai thla ka cam lai timi hi kan um lo cu si lo kan tlawm tuk kan tlawm tuk. Sihmanhsehlaw Khrihfabu caah thla a cammi hi kan nu le an si i chungkhar caah thla a cammi hi kan nu le hi an si lengmang caah hin Khrihfabu zong nih hin upatnak kan pek ko hna ti zong kha vun langhter chih ka duhmi a si. I hringtu nu le hna an tuanbia aa thawk ning kha hika kanmah Senthang Christian Fellowship man ah hin a kum fatin te chimh pengmi a si cang caah khan kan YouTube hna le kan page hna zongah khan a tampi um ko cang caah khan a caan ah Sayamah Chin nih a kan chimhpiak a caan ah Sayamah Acuai nih a kan chimhpiak i a tampi um ko cang caah khan khakha cu ka lanh tak lai i kan theih tuk ko mi si ko caah khan cun theih ṭhan hna kan duh si ahcun kan page hna cun kan YouTube hna ah khan luh ṭhan i ngaih ṭhan khawh a si ko caah khan keimah nih ka rak chim ti lai lo ka lanh tak ko lai ti te kha vun chim chih zong ka duhmi a si. I nihin ah hin hringtu kan nu le ni ah hin cheukhat cu hringtu nu le cawnpiak phun in a lami zong an um i nain kei cu cawnpiak phun in ka la lai lo i a minung kip nih hin fale kip nih hin upat le hmaizah kan pek hna a herh ti hi upat peknak lungthin tu in thazaang peknak kha ka rak ngeih lai. I a pakhatnak ah hringtu kan nu le hna hi fale a simi paohpaoh hringtu nu le pawl nih hrinmi a simi paohpaoh nih hin an nawl kan ngaih hna awk a si ti hi langhter ka duh. Hmasa ka rak relmi Efesa a ngan paruk a hme pakhat chungah kan hmuhmi cu fale hna nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si i a hmanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si tiin a kan ti. Fale hna nan nu le nan pa bia ngai hna u. Nawl ngai timi le bia ngai timi aa khatmi si ko. Cucu zeidah a si tiah cun Khrihfa rian a si e ti. Nu le pa bia ngaih hi Khrihfa rian a si. Khrihfa rian kan timi hi missionary ṭuan lawng hi a rak si lo. Ram muih lei ah khan Ṭawngpaing Paletwa Kanpetlet lei rian ṭuan lawng hi a rak si lo i kan nu le kan pa bia kan ngaihmi hna hi Khrihfa rian a si ti hi zeitik hmanh ah kan philh lo ding a si. Culawng si loin a si a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si a ti. A hman ti kha atu chan i Lai holh le Lai ca a thiam deuh nih cun a hmaan ti kha a si lo a dik a si ee ti a timi zong an um. A dik a timi nih an uar deuh ding ah khan ka hei chim lai i a dikmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. A dikmi zong a si cun Khrihfa rian a si caah hin hihi nan zulh ding a si tiin a kan ti. Laimi Khrihfa ko hi nu le cawnpiaknak, nu le bia a ngai lomi kan tam khun ti hi ka hmuh. Zeiruangah tiah cun keimah hi Kawl hawi le a ngeimi kan si ka si. Siang ka kai hna ahcun tangkua tanghra ka kai hna ahcun Kawl lawng te hi ka hawikom an si. Kawl deuh hi mah lio ahcun ka rak komh hna. Cun Pathian nih a ka zaangfah i ka Chin hawi le hna zong ka ngeih hna. Ka ren hawi le hna zong ka ngeih hna. Cun miphun dangdang te hawi le ka ngeihmi hna zong hi an um i ka theihmi vialte lakah hin Laimi Khrihfa hi nu le pa cawnpiaknak a ngai lo bikmi kan si ko rua ti hi keimah ka hmuh ning si. Keimah ka hmuh ning tiang ah cun za a za hman bak. Ka hmuh khawh lomi tu ah khan cun a va um thil cu tampi a va um lem lai nain keimah ka hmuh khawhmi ah cun a hman bakmi a si. Cucaah cun Laimi cu kan za tein za ah za dengmang hi Khrihfa kan si tiin kan i uangpi tuk bantukin Khrihfa kan rian cu zeidah a si tiah cun nu le upat hi si. Cucaah cun nu le hna hi kan upat hna an herh hrimhrim ko ti hi nihin caan ah hin fale pawl a simi paohpaoh hi thazaang pek i vun chim ka duhmi a si. Siangpahrang Solomon nih a a fapa cu hitihin a cawnpiak. Proverb pakhat pariat chungah ka fapa na pa cawnpiaknak cu ngai law ti na pa cawnpiaknak kha ngai law na nu ṭhithruainak cu hlaw hlah tin ti. Pathian a ṭihmi Solomon siangpahrang nih a fapa kha na nu ṭhithruainak kha hlaw hlah tin a ti. Cucaah cun kan nu le pawl hna an kan cawnpiakmi an bia le an kan ṭhithruainak hi a hlawmi fale pawl hna kan um sual maw? Kan um siah kan cun nihin caan ah hin kan palhnak kha kan i ngaihchih i kan nu le ṭhithruainak le kan nu le cawnpiaknak hi a thar tein cohlang ṭhan hna u law kan nu le an bia hi ngai hna u sih ti hi thazaang pek kan duh hna. A pahnihnak ah hringtu kan nu le pawl hna hi kan upat hna a hau. Kan upat hrimhrim hna a hau. Biakam Hlun chungah Bible nih kan cawnpiakmi cu Exodus a ngan pakul a me 12. Exodus a ngan pakul hi Moses nawlbia si. Pathian nih ni 40 le zan 40 chung kha Sinai tlang ah khan Moses kha a auh i cuticun Pathian nih nawlbia pahra a pek. Lungtlap pahnih ah aa ṭialmi nawlbia pahra a pek i cu nawlbia chungah cun aa ṭialmi kha a si i ka rak rel ṭhan lai. Nan nu le nan pa kha upat hna u, cu ti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram ah hin saupi nan um lai, tiin nawlbia pahra a rak pek ah hin a rak chimchih. Nu le pa kha upat hna u, nan upat hna si ahcun Pathian nih an pekmi hna ram chungah saupi nan um lai. Nun khuasaunak nan ngei lai. Can saupi Pathian nih thluachuahnak an pek hna lai tiin cu nu le pa upatnak nih khan zei bantuk thluachuahnak a ratpi ti kha a chim chih. Thluachuahnak kha a kamh chih hna ti kha kan hmuh mi si. Cucu a vun chim i Deuteronomy kan phan tikah Deuteronomy timi cu zeidah a si ti ahcun ramcar chungah khan Pathian nih lam a hruai hna i cuticun Kanan ram an luh lai ding ah khan Deuteronomy timi cauk hi a pek ṭhan hna. Deuteronomy timi a sullam cu zeidah a si tiah cun second law nawlbia a vei hnihnak a pekmi hna repetition a vun nolh ṭhanmi kha a si. Dawtmi zumtu unau hna, nihin caan ah chim ka duhmi zeidah a si tiah cun kan sia te nih si hna seh, kan nu le kan pa nih si hna seh, thil hi a biapi deuhmi an chim si ahcun nolh ṭhan lengmang hi an hmang tawn. Nolh ṭhan lengmang si. Nolh ṭhan lengmang mi bia hi zeidah si ti cun a biapi tinak si. Cheukhat biachim a thiam lo tu nih khan cun zeidah si tiah cun a herh setsai lo zong khi he tian kan nolh ṭhan lengmang i mah tu cu phun dang si. Mifim pawl nih bia an chim si ahcun a biapi deuhmi hi an nolh ṭhan lengmang. Paul zong nih khan Galati khua i ummi Khrihfabu pawl sinah ca a kuat hna tikah hin a biapi deuhmi thil a chim paoh ah hin ka nolh ṭhan rih lai tiin a ti hna. Jesuh zong nih hin a biapi deuhmi kha zultu pawl hna a cawnpiak hna tikah hin ka nolh ṭhan lai tiin a chim. Cuticun hika ah Pathian nih hin a biapimi thil kha Israel mi pawl hna a vun chim hna tikah hin atu ahcun Kanaan ram nan lut cang lai caah hin ka nolh ṭhan lai tiin a ti i repeat a tuah than. Cucu Deuteronomy a ngan panga hme 16 chungah kan hmu. Bawipa na Pathian nawl an pek bangin na nu le na pa kha va upat hna ti. Exodus chungah a chim cangmi kha Deuteronomy chungah Kanaan ram an luh lai ding te ah khan Pathian nih a nawlpiak ṭhan hna. Zei ruangah dah a nawl ṭhan? A biapi caah a si. Bawi, Bawipa na Pathian nawl an pek bangin na nu le na pa kha va upat hna a ti. Bawipa na Pathian nih an pekmi ram chungah na chan a sau lai i nangmah caah aa rel rem lai. Cutin nu upat si ahcun Bawipa Pathian nih an pekmi ram chungah khan na chan sau lai ti. Chan saunak si. Cun aa remrel lai. Aa remrel lai ti cu a sinpi lai. A zei paoh a tluang dih lai tinak si. Lamtluan kan duh i hlawhtlin kan duh i chansau kan duh si ahcun nu le pa hi upat pek a rak her ti hi biakam hlun chung hrimhrim ah Pathian nih Israel mi pawl hna kha Moses hmang in a rak pekmi hna si ti kha kan hmuh a si. Biakam thar kan luh ṭhan tikah Efesa a ngan paruk a hme pahnih in pathum chungah cu Pathian nih Moses hmang in a rak pekmi hna nawlbia kha Paul nih a nolh ṭhan. Zeitindah a nawh? Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cutin na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si ee tin ti hna. Pathian nih nawlbia a rak pekmi hna ah khan hmasa bik si. A hmasa bik tin timi ah khan kan lung a fian ding ah hin thil pahnih tein ka rak ṭhen lai. Atu nai ka chimmi ah khan Moses nih nawlbia pahra kha lungtlap pahnih in a pek hna ti kha ka chim cang. Lungtlap a pakhatnak ah hin zeidah aa ṭial tiah cun nawlbia pali aa ṭial i cu nawlbia pali cu minung le Pathian i pehtlaihnak si. Bawipa na Pathian lawng na biak lai. Siasal na bia lai lo. Ti bantuk pawl kha pali a chim. Cun a pahnihnak lungtlap ah hin nawlbia paruk a ṭial. Cu nawlbia paruk a ṭialmi ah hin a pakhatnak a ṭialmi cu zeidah a si tiah cun na nu le na pa kha na upat hna lai. Minung le minung i pehtlaihnak ah a pakhatnak ah a chimmi cu na nu le na pa na upat hna lai. Na nu na upat lai. Nihin cu hringtu nu si caah khan na nu na upat lai ti hi a dangdang nakin na fir lai lo, mi nupi na sualpi lai lo, mi thil na nahchuah lai lo timi vialte lakah khan a pakhatnak ah a chimmi si ti kha kan hmuhmi si. Hika hin Kawl Bible aa ṭial ning ti kha ka duh ngai caah khan ka rak rel hmanh lai. Mi ba ku yu ti sua piu law i pingiat daw ka ten ti pi raw hnai ကောင်းစား၍အသက်တာရှည်မည်အကြောင်းဟူ၍ဂတိတော်နှင့်ဆိုင်သောပထမပညတ်ဖြစ်၏နnu le na pa upat hna cu nawlbia cu Pathian nih an pekmi ram chungah na hlawhtling lai i thluachuah na hmu lai i na nun khua a sau nakhnga caah ကတိတော်နှင့်ဆိုင်သောပထမပညတ်ဖြစ်၏Pathian biakam he aa pehtlaihmi nawlbia pakhatnak a si ti. Nawlbia kan timi hi Pathian nih a kan ṭhenpiak lengmang. Hi nawlbia hi zeidah a si tiah cun ကတိတော်နှင့်ဆိုင်သောပညတ် Pathian biakam he aa pehtlaihmi nawlbia a si. Zeitin bia kan kam? Na nu le na pa na upat hna si ahcun na chan sau lai. Chan saunak bia kan kamh. Cu lawng si lo zeidah si? Thluachuah na hmu lai. Thluachuah hmuhnak le chan saunak caah ti kha si. Zungzal nunnak hmuhnak caah si lo. Khamhnak hmuhnak caah si lo. Zeidah si? Vawlei cungah nun khuasau in kan um i thluachuah kan hmuh khawh nakhnga caah na nu le na pa kha upat hna law tin biakamnak a kan pek chihmi a si ti kha kan hmuh a si. Cucaah cun khamhnak kan hmuh nakhnga caah nawlbia si lo. Vawlei cungah kan lam a tluan khawh nakhnga caah thluachuah kan hmuh khawh nakhnga caah a si ti kha kan hmuh a si. Pakhat ka langhter rih lai. Tahchunhnak ah Moses nawlbia siseh cun a dangdang hna nih vei tampi biakam hlun ah hin a rak kan cawnpiak. Cheuhla cheukhat nan pek si ahcun zungzal nunnak nan ngah lai tin zeitik hmanh an kan ti bal lo. An rak ti bal hna lo. Khamhnak nan hmu lai ti zong an rak ti hna lo. Cheuhra cheukhat nan pek si ahcun Pathian chaw kha nan fir lo i nan pek si ahcun Pathian nih van innka thluachuah kha an on piak hna lai i thluachuahnak kha a bungh in an buk hnawh hna lai ti thluachuah hmuhnak biakamnak si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Khamhnak hmuhnak caah biakam si lo. Cheuhra cheukhat pek in khamhnak hmuh khawh si lo. Nu le pa upat in khamhnak hmuh khawh si lo. Sihmanhsehlaw cheuhra cheukhat hmuh cu vawlei cung ah thluachuah hmuhnak si. Nu le pa upat cu chansaunak si i relremnak a si ti kha kan hmuh a si. Cucaah cun hi Moses a nawlbia hi Paul nih a hlawt maw? Vailamtah hnu ah teh Paul nih a hlawt maw? Hlawt hlah ee. Zeiruangah? Khamhnak caah a si lo. Thluachuah hmuhnak caah a si. Paul nih khan Efesa khua i ummi zumtu pawl hna kha thluachuah hmu hna seh ti kha a duh. Cucaah cun zeitindah ti hna? Nan nu le nan pa kha upat hna u. Thluachuahnak nan hmuh lai i nan rawl a rem lai tiin biakamnak nawlbia kha a rak pek ṭhan hna ti kha kan hmuh. Cu lawng si lo, zeitindah ti hna? Kolosa a ngan pathum a hme pakul chungah Kolosa khua i a ummi zumtu pawl hna sinah khan Paul nih ca a ṭial ṭhan. Fale hna, Khrihfa nan si caah nan nu le nan pa kha upat hna u. Khrihfa kan si ko caah hin nu le pa hi upat hi a herh ti hi a rak chimmi si. Khrihfa ko nih hin Moses nih Israel mi pawl hna a rak pekmi hna thluachuahnak he aa pehtlaimi biakam, rualremnak he aa pehtlaimi biakam, chansaunak he aa pehtlaimi biakam hi kan zulh a herh ti kha Paul nih a rak chim ṭhanmi si. Paul nih a hlawt maw? Hlawt nemmam hlah, hlawt nemmam Biakam hlun chung i a chimmi tu kha biakam thar ah hin Khrihfa pawl nih thluachuah nan hmuh khawh nakhnga caah cucu nan tuah dingmi si ti kha a rak cawnpiak hna. Zeitindah a peh a bia kha? Cucu Pathian lawmhmi thil a si ee tin ti. Pathian lawmhmi thil a si. Khamhnak he aa pehtlaihmi Moses nawlbia kha cu Jesuh Khrih nih vailamtahnak ah a zaten a rak tlinter dih. Sihmanhsehlaw thluachuah hmuhnak he aa pehtlaihmi paohpaoh cu zumtu hna nih kan rak zulh ding le zumtu hna kan rian a si kha Paul nih khan a rak pehzulh ṭhan dih ti kha kan hmuh a si. Cucaah cun Khrihfa kan si caah hin hi nawlbia hi kan tuah a herh. Khrihfa kan si caah hin a hlei in nu le pa hna hi kan upat hna an hau. Khrihfa kan si caah hin Pathian nih lawmhmi thil hi kan tuah a hau ti tu hi Paul nih a rak cawnpiakmi hna a si ti hi kan hmuhmi cu a si. Cun Solomon siangpahrang nih hringtu nu le pa volhpamh a hmangmi fale pawl hna kha hitin ralrinnak a rak pek hna. Phungthluk bia a ngan pakul a hme pakul chungah ahohmanh nih a nu siseh a pa siseh a volhpamh hna ahcun muihnak a rat tikah a mei-inn kha a mit lai a ti. Hringtu a nu le a pa a vawtpamhmi cu muihnak a rat tikah a mei-inn a mit lai. Chim duhmi cu vanchiatnak a tawn lai. A lam a tluang lai lo. Harnak a tawn lai ti kha si. Cucaah cun nu le pa volhpamh ti bantuk te hna hi ṭih a rak nung tuk ti hi Khrihfa a simi zumtu simi nih fiang tein kan theih ding si. Taluk mifim pawl nih phungthluk an rak ngeihmi um. Cucu zeidah a si ti ahcun nu le pa upat u cucu a sang bikmi nunphung a si tiin an ti. Taluk mifim pawl nih an rak chimhmi nu le pa upat hi a sang bikmi nunphung a si. Kannih Laimi hi Taluk, Korea, Kawl tluk in nu le pa hi kan upat hna lo. Khrihfa kan i ti ko nain Jesuh Khrih cawnpiaknak a zulmi, Paul cawnpiaknak a zulmi, Biakam Hlun le Biakam Thar aa tlaihmi kan si ko nain Biakam Hlun le Biakam Thar zong a thei lomi, ngei zong ngei lomi Taluk pawl hna le Korea pawl hna le Kawl ti bantuk tluk in nu le pa hi kan upat hrimhrim hna lo. Taluk mifim nih an timi cu nu le pa upat cu nunphung a sang bikmi a si an ti. Nunphung tin kan timi hi kan hla e, kan holh le, kan ca e, kan hnipuan ne tin kan ti a ṭha tuk, a ṭha tuk. Chimyuta nih ni ah kan i hruk a ṭha tuk hringhran. Sihmanhsehlaw mah nakin nunphung a sang deuhmi cu zeidah a si tiah cun na nu le na pa na upatmi hna kha a si. Hringtu na nu na upatmi kha nunphung a sang bikmi si ti kha kan theih ding a si. Nain Laimi cu Lai hnipuan lawng kha kan i hruk i nu le pa hi kan upat hrimhrim hna lo. Nu le pa upat ding timi phung zong kan ngei rua lo ti hrawnghrang in ka ruah. Cucaah cun vawlei cungah anmah pawl hna kha Khrihfa an si lo nain Korea pawl hna kha Khrihfa an si hna tin kan ruah hna cu a si lo. 25% hrawng lawng Khrihfa an si. A tam deuh Khrihfa an si lo. Taluk pawl hna Khrihfa tlawmte lawng an si. Laimi kan zate dengmang Khrihfa kan si nain vawlei ah hin thluachuahnak kan co lem lo cu. Anmah pawl hna nih an co deuh. Zeiruangah tiah cun nu le pa upatnak nih a ratpimi thluachuahnak kha an co dih, vawlei thluachuah an co ti kha kan hmuh a si. Cucaah cun dawtmi zumtu unau hna, kan nu le hna kha kan upat hna maw ti zong kha na thinlung te ah bia na hal ṭhan ding kha thazaang pek kan duh. A pathumnak ah hringtu kan nu le hna hi kan dawt hna an hau. Nangmah le keimah nih kan dawt hna lo si ahcun dawtu an ngei lo. Cucaah cun nangmah nih na dawt a hau i keimah nih ka dawt a hau. Siangpahrang ukhatnak dal 19 cang 20 chungah ahodah kan hmu ti si ahcun Prophet Elijah nih Elisha kha a auh. Elisha cu cawtum he rian a ṭuan i lei a thuan lio ah khan Elijah nih khan a auh. A puan in a tuk i rak ka zul law ti a hnun ka zulh lai ti. Cu lio ah cun Elisha nih Prophet Elijah a timi cu zeitindah ti? Ka nu le ka pa ka va hnamh ta hna lai. Cun kan zulh lai tin ti. Ka nu le ka pa kha ka va kal ta lai i ka hnamh ta hna lai i hnamh nih a langhtermi cu zei a si ti cun dawtnak si. An cungah dawtnak ka va tuah lai, ka va hnamh ta hna lai i cun kan zulh ṭhan lai ti. Prophet Elijah nih zeitindah a ti? Va kal ko, kan thlauh lo ti. Zeitin kan auh ti cu fiang tein na theih ko ti. Cuticun a va kal i a tuah ti kha kan hmuh si. Hika chim ka duhmi cu Prophet Elijah nih khan Elisha nih a nu le a pa hnamh dingah dawtnak va tuah dingah ka kal lai timi kha a thlauh hrimhrim lo ti kha kan hmuh si. Pathian mi le pawl simi nih hin nu le pa upat hi thazaang zong kan pek chinchin ding mi si. Thlarau mi ka si aa timi pawl nih hin nu le pa upat hi biatak tein thazaang kan pek hna ding a si ti hi Prophet Elijah a nun hrimhrim in kan fian mi cu si. Cun Prophet Elisha a nun in kan fian ṭhan mi cu zeidah a si tiah cun Pathian rian kan ṭuan ko hmanh ah hin nu le pa dawt hi thlah ṭham hlam lo kan hau ti zong hi a kan cawnpiak ṭhan mi a si. Cun James a ngan pakhat a hme 27 ah sihmanhsehlaw nuhmei ngakṭah ṭha tein zohkhenh le vawlei cungah thurhnawm lo tein umtu hi Pathian kan Pa nih biaknak thiang le biaknak taktak i a ruahmi cu a si ti ti. Hika kan cawnpiakmi cu zeidah a si tiah cun nuhmei le ngakṭah dawt ding le zohkhenh ding hi a si. Dawtmi zumtu unau hna, nuhmei dawt le ngakṭah dawt hi a ṭha tuk hringhran. A ṭha tuk. Aho paoh nih kan tuah dingmi a si. Nain mah hlan te ah khan kan philh lo ding le kan daithlan lo ding cu zeidah a si tiah cun kanmah hringtu kan nu le pawl hna zohkhenh ding le dawt ding hi kan philh lo ding hi biapi tuk hringhran. Missionary ka ṭuan ne, ram mui ca rian ka ṭuan ne ti i nu le dawt ti lo, pa le dawt ti lo ti bantuk te hna hi Pathian a hna tla lomi rian si. Ngakṭah ka dawt eh, nuhmei ka dawt eh tiin mah hringtu nu hmanh kha zoh ti lo ti bantuk te hna, phone zong chawnh ti lo ti bantuk te hna, laksawng zong kua ti lo ti bantuk te hna, mah hringtu nu hmanh kha harsa tuk in chiah ti bantuk te hna hi Pathian a hna a tla lomi si. Nuhmei kan dawt lai, ngakṭah kan dawt lai, ram mui rian zong kan ṭuan ko lai. Cu vialte hlan ah cun a pakhatnak ah a kan hringtu kan nu le pawl hna kan dawt hna an hau ti hi. Mah hnu ah khan zeidah a si ti ahcun a pahnihnak ah khan ngakṭah, buangro, nuhmei, rammui ti bantukin kan miphun caah tiin rianṭuan hna kha kan ṭuan thiam ngai kha hau. Atu caan ah hin AA nih Kawl ralkap nih tiin Paletwa ne ah ummi Laimi pawl hna kha he tin harnak an pek hna tikah he tin kan zaangfah tuk hna. A ṭha tuk. Cheukhat nih kan bawmh hna, nan bawmh hna, a ṭha tuk. Kan va bawmh tuk ko hna nain nangmah hringtu na nu hmanh kha kum khat chungah fun te na chawnh bal lo ti bantuk te hna ngaihchiat le lungkuai na chiah peng ti bantuk te hna a si ah khan cun na ṭuan ning kha hman deuh ti lo. Cucaah cun zeidah hau ti cun a pakhatnak ah hringtu na nu kha chawn hmasa law hringtu na nu cungah khan dawtnak langhter hmasa law cu hnu ah cun kha bantuk rian ṭha hna kha na pehzulh ah khan Pathian a hna a tlami si zoh ṭih ummi rian ṭun ning zong si tete kha vun langhter chih ka duhmi si. Hi hringtu kan nu le pawl hna hi an kan dawt tuk cu zeitluk in an kan dawt ti kha chimh hau ti lo kha si. Thlakua chung an kan pawi ah khin ahohmanh nih pawi man an pe hna lo. Phaisa pha fangkhat hmanh an ngah lo. Cun na zun na ek he naa ciah lio ah khin ahohmanh nih phaisa an pek hna lo. Nain na nu nih cun an zohkhenh. Na zun na ek an thianh. Na hnipuan suk ah khan ahohmanh nih phaisa an pe lo. Atu tiang zong ah na pe bal lo cu. Nain an sukpiak. Sianginn na kai i sianginn man siseh, na uniform man siseh, na hnipuan ah siseh, mi hmai ah hawi le hmai ah mithmai bi hlah seh tiin do cawi in innpa chakthlang ah a vah man kha ahohmanh nih phaisa an pe lo, laksawng zong an pe lo. Kha vialte kha a tuah. Zeirung ah a tuah? Aa ruahchanmi zeihmanh um lo, nangmah an dawt caah a si. An dawt caah khan zeidah si? Nangmah nih na dawt ve ding khan na philh ve lo hrimhrim ding si. Keimah zong nih khan hringtu ka nu simi ka dawt ding kha ka philh hrimhrim lo ding kha a si ti kha langhter ka duh. Cucaah cun kan dawt hna cu zeitindah kan langhter lai? Kan holh le ka in langhter hna usih. Cun kan pawng hna an um si ahcun kan nu le pawl hna kha kuh hna usih. A hnamh zong hnamh hna usih. Prophet Elisha nih a tuah bantukin laksawng tete zong lamhlan ummi nih pe hna usih. Cun atu ah kan har tuk i laksawng te hna kan kuat khawh hna lo hmanh ah khan zeidah a si? Kan hmur le ka tein ca te hna zong kua hna usih ti kha thazaang pek kan duh hna. Cucaah cun na lungchung te ah nangmah le nangmah tein bia hal law tin kan duhmi cu hringtu na nu kha na dawt maw? Hringtu na nu kha na dawt maw? Na dawt lo si ahcun nihin thawk in dawt khawh i zuam cang ti kha thazaang pek kan duh. Cun a donghnak bik ah hringtu kan nu le pawl hna hi an lung kan lawmhter hna an hau. Phungthluk bia a ngan pahra a hme pakhat chungah fapa hrut cu a nu caah ngaihchiatnak a si a ti. Fapa hrut nih hin an nu le hna hi ngaihchiatnak hi an pek lengmang hna. Fapa hrut tin kan timi hi a holh thiam lomi kutke piah a haumi pawl kha chim duhmi si lo. Kha pawl hna kha mi hrut an si lo. An holh khawh lo si. Mihrut cu zei bantuk khi kan si ti si ahcun a holh kho tuk hawi dang nak hmanh in a holh kho deuh nain a nu ngaihchiatnak a pemi lungretheihnak a pemi a nu mitthli a tlaktertu kha khakha mihrut kan si deuh. Cun Proverb 17 25 ah fapa hrut nih cun a pa kha awlokchong in a tuah ti. Fapa hrut nih cun a pa kha awlokchong in a tuah. Hringtu a nu caah lungretheihnak a si e ti. Hringtu a nu kha lungretheihnak lawng te a pek ti kha kan hmuh. Zan ah aa hngilhter kho lo. Chun ah rawl ei ah rawl ei ka a thawtter lo. Rian a ṭuan ah lungdai tein rian a ṭuanter kho lo kho lo. Thla a cam ah hin a mitthli he a fapa caah thla a cam. Khua a ruat paohpaoh ah hin a fanu caah cuticun khua a ruat peng. Khakha zeidah a si tiah cun fanu fapa hrut pawl hna nih hringtu nu le pa cungah lungretheihnak awlokchongnak kan pekmi hna a si. Hringtu kan nu le pawl hna hi chungkhar khuasaknak ca an lungre a thei peng. An fale kan ca hin an lungre a thei peng. Cutin an lungre a va thei chinchap ah hin khuasaknak ca an lungre a thei. Vawlei nih a ratpimi lungretheihnak vialte hi a pakhatnak in hringtu nu le cungah hin a tla hmasa lengmang. Cutin an lungre a theih chinchap ah hin nangmah nih hin lungretheihnak na chap lo ding hi biapi tuk hringhran. Vawlei nih a ratpimi lungretheihnak a zate in a cungah um dih. Chungkhar khuasaknak kongkau ah a lungretheihnak hi a cungah a liang cung a zaten aa khinh dih. Cu chinchap ahcun nangmah na hruh ruangah, nangmah chimh na ngai lo ruangah hin a cungah hin lungretheihnak hi laihpuai bantukin pe hlah ti hi hringtu fale pawl hna nan zate keimah le keimah zong in thazaang le thazaang pek bantukin siseh, warning bantukin siseh, pek kan duh hna. Proverb 23 25 chungah na nu le na pa cu lawmhter hna law ti. Nangmah an hringtu cu lawm tein um seh ti. Na nu le na pa kha an lung lawmhter hna. Nangmah an hringtu na nu le na pa cu lunglawm tein um hna seh. Lunglawm tein a chia khomi fale kan si khawh nakhnga caah Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh. Nihin caan ah na nu aa lawmh hi phaisa na kuat khawh caah a si maw? Nihin caan ah na nu aa lawmh hi leikuang le inn le lo na cawkpiak khawh caah a si maw? A si lem lai lo dakaw. Nihin caan ah na nu le na pa an i lawmh hi sui ngun chawva tampi na chuahpi khawh caah a si lai maw? A si lem lai lo dakaw. Kha vialte hna kha na chuahpi khawh ko nain nangmah hi nu le pa chimh ngai lomi hna, nangmah hi Pathian ṭihzah loin khua a sami hna, Pathian dawtnak theih loin a ummi hna na si si ahcun na nu aa lawm kho lai lo. Dawtmi zumtu unau hna, Pathian a ṭih lomi na si ahcun na nu aa lawm kho bak lai lo. Pathian dawtnak a thei lomi na si si ahcun na nu aa lawm kho bak lai lo. Nu le pa chimhhrinnak le nu le pa cawnpiaknak zei a rel lomi na si si ahcun na nu le na pa an i lawm kho hrimhrim lai lo. Cucaah cun nu le pa kan i lawmhter khawh nakhnga caah hringtu na nu a lung aa lawmh khawh nakhnga caah zeidah a hau? Pathian ṭihzah tein khuasa ko. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh. Pathian ṭihzah tein khuasa hmanh. Pathian dawtnak hi thei khawh i zuam. Nu le pa cawnpiaknak hi zulh khawh i zuam. Na nu upat, na pa upat. Cu tin na tuah ahcun na nu a hna ngam bak lai. Na nu na cungah aa nuam bak lai. Mah na tuah khawh hnu khan zeidah si ti ahcun eh na va si khawh ahcun suingun chawva hna va kawl ca, inn le lo hna va zalh ca, phaisa na kua hna ca, a ṭha tuk cu. Phaisa lawng kan chuahpi, suingun chawva kan kuat hna, kanmah cu zuding sa ei in khua kan sa peng. Nu ṭihzahnak kan ngei lo, pa ṭihzahnak kan ngei lo, Pathian ṭihzahnak kan ngei lo, biakinn thiang kan phan bal lo, Pathian bia ah kan i nuam lo, Pathian hla ah kan i nuam lo si ahcun zeitin kan nu le cu an i lawm khawh lai, an hna ngam khawh lai, nemmam an i nuam kho hrimhrim lai lo. Cucaah cun kan nu le kan pa le an i lawmh khawh nakhnga caah Pathian hi thei hmasa hna u sih. Pathian hi ṭih hmasa hna u sih. Kan nu le kan pa an kan chimhmi an bia hi ngai hna u sih, upat hna u sih ti hi sawm kan duh hna. Dawtmi zumtu unau hna, tunai ka chimh bantukin kannih Laimi cu kan nunphung hi a rak niam tuk i nu le pa hi hro a hmangmi hna kan rak tam tuk cu. Nu le a vel balmi zong fale lakah kan um kho men. Pa le a vel balmi zong kan um kho men. Fung le thing he namtong he vei he a doi balmi zong kan um kho men. Nu le pa hi fale ṭih ah ṭha tein aa hngilhter kho lomi fale pawl hna zong kan lak ah hin kan rak um kho men. Nu mitthli a tlaktertu, pa ti le rawl loin umtertu fale hna zong kan lakah kan um kho men. Khi bantuk hna kan rak um sual si ahcun nihin hringtu nu le ni ah hin kan nu le pawl hna hi ṭawng pan hna usih, ngaihthiamnak hal hna usih. Vawlei cungah ngaihthiamnak hal in ngaihthiam a fawi bikmi hi kan nu le an si. Fale nih ngaihthiamnak kan hal hna i ngaihthiam aa fawi bikmi hi kan pale an si dakaw. Midang cu an lung na fahter hna i ngaihthiamnak na hal hna si ahcun Khrihfa upa hna na um hmasa hna lai, pastor hna na um hmasa hna lai. Innpa chakthlang, theihpitu chungkhat rualchan hna an auh hmasa hna lai i anmah theih han ah hin ngaihthiamnak rak ka hal hna law ti bantuk te hna in thil tuah a hmangmi hna zong an um cu. Na nu ngaihthiamnak hal ding caah hin pastor auh hmasa hau lo, Khrihfa upa auh hmasa hau lo, khuabawi tlangpi auh hmasa an hau lo, innpa chakthlang zong auh hmasa an hau lo, nu le pa le pi pu le veilo rualchan cingla zong auh hmasa an hau lo. Na nu kha ka khat te rak ka ngaihthiam law tiin ngaihthiamnak hal hmanh direct in an ngaihthiam lai. An ngaihthiam lawng si loin na cungah aa lawm tuk lai. Na pa kha ngaihthiamnak hal hmanh direct in an ngaihthiam lai. Vawlei cungah fale pawl hna nih ngaihthiamnak kan hal si ahcun aa foih bikmi cu fale ca ngaihthiamnak aa foih bikmi cu nu le hi an si. Nangmah nak hmanh in a lung aa lawmh deuh lai ti hi vun chim ka duh. Cucaah cun nu le a ngaihchiattermi kan um maw? Nu le kha ngaihthiamnak hal hna usih. Nu le lawmhter hna usih. Cun fale tampi capo saihnak kan thiam tuk, a ṭha tuk. Capo kan saih i kan hawile pawl hna kan nihter hna. Innpa chakthlang kan nihter hna, a ṭha tuk. Capo saih thiammi te hna kan si si ahcun kan nu le kan pa hna caah hin capo hna vun saih tuah usih. Na nu khi nihter hmanh. Na hawile kha thi deng in na nihter hna bantuk khan na nu le na pa khi nihter hna hmanh. Zeitluk in dah an i nuamh lai. Cucaah cun kan hawile chin sin lawng ah hin biachimh hi thiam i capo saih hna hi a thiammi si loin nu le pa hi aa lawmhtermi le a nihter khomi kan si khawh nakhnga ca zong ah hin i zuam hna usih. Cutin kan tuah khawh nakhnga ca zong ah hin thil ṭha kan theih ko cang caah hin Pathian tu nih thil ṭha kan theihmi hi kan tuah khawh nakhnga caah thluachuahnak rak kan pe ko seh law ti hi vun chim ka duh. Cun biahalnak bantuk tein vun chim ka duhmi cu hringtu na nu kha naa lawmhter maw? Hringtu na nu kha a hna na ngamter maw? Ti te kha biahalnak bantuk in chim ka duh. Biatlang komh in ka chim lai. Hringtu nu le pawl hna dawtnak hi a mak tuk hringhran. Vawlei cungah tuanbia pakhat um i cucu hodah si ti ahcun kan zaten kan theih zong si ko lai. Thomas Alva Edison an timi pa hi century pakhat ah a lianngan bikmi thil thar a sermi le cun the greatest inventor an ti. Scientist zong si, inventor zong si. Edison a thei bal lomi cu siangkaimi ahcun kan um lai lo. Siangkai lo hmanh hin an thei bal lai. A ngakchiat lio ah hin sianginn a va kai i sianginn a kai ah hin ca a thiam lo tuk ah hin sayamah te nih let an hneuhmi si. A thluak hi a ṭha lo tuk tin an ti. Cuticun sayamah ci nih hin ca a ṭial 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 i cabawm chungah khan a sanh i mah hi inn na va ṭin lai i na nu kha na va pek lai, ahohmanh na relter lai lo, na nu kha na va pek lai tin ti. Edison nih cun zeidah si ti kha a thei lo. Inn va ṭin i cun cabawm te cu a nu kha pek. Ka nu, mah ca hi sayamah ci nih na nu lawng na va pek lai, hohmanh na va pe hna lai lo tin a ka ti ee. A chungah zeidah aa ṭial tiin a nu kha hal. Cun a nu kha pek. A nu nih cun cabawm te cu awng i a vun zoh i a rel cu a nu kha a mitthli a luang colh. Edison nih khan a mitthli a luan caah khan a nu kha a mitthli luan caah khan theih kha duh tuk i ka nu zeidah si tiin a hal i Edison nu nih khan Edison kha mah catlap te kha a rel piak. A rel piakmi cu hitin si. Na fa hi mithluak ṭha tuk a si. Kan sianginn hi amah caah hin a hme tuk. Cun amah ca chim ding ah hin sia siamah tling tein kan ngei kho hna lo. Cucaah na fa hi kan sianginn ah hin rak kai ti loin nangmah tu nih hin ca hi vun chim ko cang law tiin a nu nih a relpiak. Cuticun Edison cu sianginn kai ti lo i a nu nih khan inn ah khan he tin ca a chim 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 i a nu a thih hnu ah khan zeidah a si tiah cun kum zabu pakhat chungah khan a lianngan bikmi thil thar sertu the greatest inventor le scientist timi min kha a ngei. Edison a min cu ahopaoh nih kan theihmi si. Mi ti te hna hi amah nih tuahmi si ko cu. A hmasa bik ah a tuah i a hlawhtlingmi cu mi ti a si. Mi ti tuah caah hin mi chawng te hna hi a rak um i atu ah hin meifar te hna van ti loin mikhua te hna van ti loin khua kan sak khawh hi si. I cuticun minthangmi ah khan minthang bikmi ah khan a chuak ti kha kan hmuh. Veikhat cu a nu thih hnu pi ahcun mah minthang ah khan a chuak i cuticun veikhat cu thil a kawl ah khan bizu ah khan a va kawl i mah siamah ci nih a ngakchiat lio tein tangcheu a kai lio te i ca a ṭial piakmi te kha a hmuh ṭhan. A hmuh ṭhan i atu cu ca cu rel thiam cang i cabawm te kha a chuah i ca cu a rel. A vun rel i a vun hmuhmi cu ca chungah aa ṭialmi cu hitin aa ṭial. Na fapa Edison hi a lungthin le a thluak a tlamtling lomi si. Kan sianginn ah kai ve ding ah hin cun zeitin hmanh ah kan cohlang kho lo. Na fa cu sianginn in kan chuah cang, sianginn in kan phuah cang tiin ṭialmi ca a rak si kha a hmuh. A nu nih khan a ngakchiat lioah ca a rak relpiak lioah khan a ṭial ning in rel loin a nu nih khan phundang tein a rak relpiakmi kha a rak si. Cu tikah a nu dawtnak kha a hmu i kum saupi a rauh hnu lawngah khan a rak fiang i Edison nih a diary te kha aa lak i ca pakhat aa ṭial ve. A ṭialmi cu Edison cu lungthin le thluak a tlam a tling lomi a si. Nain a nu nih kum zabu pakhat chungah a lianngan bikmi minung ah a thlen tiin amah tein a diary ah khan aa ṭial ve. Nihin caan ah chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun sia siamah te nih cawnpiak khawh ti lomi le hmiauhmi hmanh khi hringtu nu le nih cun let an kan hmiauh bal lo. Hringtu nu le nih hin let hmiauhmi fale ti hi kan um bal lo. Cucaah cun vawlei cungah hin dawtnak vialte ah hin a ngan bikmi hi kawl law na darling dawtnak zong si lo. Na siamah dawtnak zong si lo. President dawtnak zong si lo. Aho dawtnak hmanh si lo. Na hawile dawtnak zong an si lo. Vawlei cungah hin a lianngan bikmi dawtnak hi kan nu le dawtnak an si. Fale cungah zeitik hmanh ah a lung a dong lomi dawtnak cu kan nu le lawng nih an ngei ti hi vawlei cung dawtnak ah hin langhter ka duhmi si. Cucaah cun Pathian zong nih hin a kan dawtnak hi a langhter tikah hin nu nih a fale a dawt hna bantukin tin nu le dawtnak ah hin aa tahchun peng. Pathian nih hin a dawtnak aa tahchun ah hin saram dawtnak zong in aa tahchun lo, siangpahrang dawtnak zong in aa tahchun lo, hringtu nu le dawtnak hin aa tahchun peng ti kha kan hmuh mi si. Cucaah cun hringtu nu le dawtnak hi a rak lianngan hrimhrim ko. Thomas Alva Edison bantukin na nu hi mifim cu si lai lo. Nain Thomas Eva Edison a nu bantuk dawtnak a liannganmi kha nangmah na nu sin zongah um ve ti hi zeitik hmanh ah na philh lo ding hi biacah kan duh. Nihin cu hringtu nu le ni upat pek ni si pangpar card laksawng ti bantuk te tein pek cio si. Facebook hna ah hringtu nu le hmanthlak kan tar hna. Status phunphun in kan ṭial a ṭha tuk. Ṭha tuk, ṭha tuk hringhran ti kha nan cungah kaa lawm. Sihmanhsehlaw Facebook lawng hna ah na tar maw? Na nu kha naa lawmhter taktak maw? Na nu cungah lawmhnak bia hna na chim maw? Na nu kha na dawt taktak maw? Na nu kha na upat maw? Na nu kha na ṭihzah maw? Na nu chimhmi kha na ngai maw? Facebook lawngah maw hmanthlak na tar? Mah kha si ah khan cun a tlamtling rih lo. Cucaah cun a pakhatnak ah hringtu kan nu le pawl hna kha an bia kan ngaih hna a hau. Hringtu kan nu le pawl hna hi kan upat hna a hau. Hringtu kan nu le pawl hna hi kan dawt hna a hau. Hringtu kan nu le pawl hna hi kan lawmhter hna a hau. An hna kan ngamter hna a hau. Cutin kan tuah dih hnu ah hin zeidah kan tuah ding si? Pangpar hna kan pek hna lai. Card hna kan pek hna lai. Laksawng hna kan pek hna lai. Cuticun kan Facebook hna ah kan tar lai. Cutin kan tuah si ahcun a tlamtling tukmi si, a ṭha tukmi a si ti kha thazaang pek kan duh hna. Cucaah cun hringtu nule ni ah hin nifatin tein kan nule cungah hin dawtnak kan langhter khawh lo hmanh ah hringtu nule ni ah hin cun kan nule cungah hin dawtnak langhter hna u sih. Kan nule hi i lawmhter hna u sih. Kan nule cungah hin ngaihthiamnak hal hna u sih. Kan nule hi daw peng ko hna u sih. Cucu Baibal nih a kan cawnpiakmi, Pathian nih a kan cawnpiakmi Khrihfa rian a si. A hmaanmi le a dikmi thil zong a si. Cucu kan tuah si ahcun kanmah kan caah thluachuahnak si ti hi Pathian bia in thazaang pek mi mun chim ka duhmi si. A thei a ngaitu kan zate cungah Pathian nih thluachuahnak kan pe piak seh law cun vawlei cungah hringtu nu vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Kan i upat hna, kan i hmaizah hna, kan i dawt hna ti te kha a hnu bik ah vun chim ka duhmi si. Kan zate cu Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tampi kan i lawm. Atu ah kan zaten kan dir hna lai i.